Ahanba Maktada, Salai Story Channel gi mahut sinjaduna, Panthoi Mangang na mayambu, Taram na Oksabagaloinana, Ikokno na Kuramzari. Ngasi sumayam gidamakta, Nungai raba matamgi wari ama puduna lakjare. Wari asigi mamingna, Chingi Lily. Wari asibu ibirakbana, Hema Moirangthem. Hauzik mayam gi mafamda wari asi kudol tamzari, mayam punna taminarasi. Ayuki matamni, Laima laiduk thari. Ibohan walking chalubagi halakbani. Laima na laiduk thabado, Ibohan. Thari ba chokri adu da phamlaga yengi. Laima lai khurum labagi nong khalakbada. Magi mapurai bana yengam libadu ubada. Haima. Kai khuyeng no makhoi babu. Laima nangsi. Hanu zaraba su adum phajaine. Mau ana wisara su adum pai. Lai makhita zanin khidreda. Makhoi babung suba hanu thangsida. Namau nupi, officer gi nupi dubu hawa krabo. Kadai. Man hawa laga bu. Ay na mawana bisari basibu saki gadro. Ngang na bawa kraba. Nati makoy babu. Ay gi mausi. Lai sari ngay dadi. Beba dagi kay dagi. Yam pasaki day niya. Ibuhan thaw sa dabi khabar do law khalaga yengi. Aduga. Madu ay ngonda hanggadaba nati ne. Mama nang napam na. Nasagi na mautiki ba na tro. Maani ne, ay na thiki bani ne. Asum na taw ne di khangudaba. Phana khungun dabadong na khalubani ne. Aduga di maha. Hai banang de, machana paning them do tholei. Ima, cha ga mata tharushi hairo. Cha do thakninga di ne, nasana lolo yadro. Imung sida chanariba, chana kanglon se. Pura tayo ne ko ima. Haima. Adubo ingonda haigadro. Nangi nupi do da hayo. Ima hoisu khangleba natro. Sida yam nang na bagi mathau ta thi. Noi na ma na sa, ai ta ning de ko. Chang khro chalo. Ning them ma pa da ki rup taw na, yengam laga changki. Lai ma changge tawi Ibohan na. Mama na ngai ko. Kai dawre ma khoi babu. Ai gi sangom puthoro. Hoi ma khoi babu. Asi hairaga lai ma changki. Ka da ni ning them na. Leksi. Hogulo me. Ai ne, ima gi mamang de mi kai ko. Makoy tamo, ay nga taan hagot pangam di se nang sukhangin na traba. Tu, kuk se, hekta lak na chi haba, adoy ni haba. Ibi man nang hindi hamalab ni ko. Noong manatraga no madi, chindungin ba soy draba ni. Asing ba ni Heidi se, kay dano ba chindungin ba kay na tabi yada po ang binu ko. Ato, ay kuksik pa pana ba ngayaktang gatungki. Tumo, apumbi, tumo. Asi hayram lagat thoglay. College tani Panthoi na. Thadoi, nangi da pari dubo karam kanda tholakani haige. Khangdeda, madui paktaba nupa dugi wado palakano. Hakachayeba. Dona. Adudi magi punsiba haiba asi palladi ya bro. Punsiba di ai thawai ni. Panthoi na. Wari se nungai ni ha. Kum hayeng bado ina leirage aidi. Don Panthoi da michi phat khachili. Panthoi na tumilayu haibadawna phat khachili. Pondani laimana. Imagi sa tomba. Nang bod dum lairagi haibraba. Ima se isa urutaba kushila imi nang bo. Bale mapupi, nungsibi. Nasane, handak thasi loiraga mathang thada tholani. Manipurda tanaba hainarabani. Ha, aduni dana isa sidia. Mamagi ithil khangba isani. Nayambaga di manaba yade koi bungo. Tanzada da lay sido sa khumdagi pot ama lawge na changakpani. Lay mamadu ubada haigi yaw na hairi. Ay di niya, isagi apamba da yetloy. Nayambagi yetludana, ay na apamba thiru brabu. Salak sare dana. Koy no ima, muri makong samda bangapta. Lay si manemgi wado da manaba tandu na thokre. Karigi mari makong samna da bano, ay di haisini ko. Ay niya, yumdaga tholakadaba tansile ko ima. Taning de ko. Thoglo ai ne imaugi seba kado isagi da phangjarage he namong nupi ga leitri deima ho leitraga na imana thibini pari pakhatna ima tarun ko ai mina thibi ba nupi ga ai nupi oi ngamoi ko ima on thok na wakhal ta khraba isadi hoi thiroi ima di isagi apamba do adum yai ho phare du dima ai phone thamage ko hoi thamo asi hairaga phone do thamkhre Matam khara hokre
Pari su mayum da thogli namidangi matamni pari amadi thadoi marai kanna tongnarami. Ai haujiktagi yum palaga kaidawdawrige chak thongba haibasu nate ai ngamoida. Thadoi yum palise chak thong phisugi damakta nati adudine marai na hijiraksani. Sungtawdi tawdana kamaina haidawrige tamaga hiba ngaktani. Ado ai hairoeba. Ado nang nupa makal koibadi haibra. Kai wahang na da pari nang so dudi adogi wahang dudi khumbang amoidaba wahang ni. Thadoi nuksinarabadi thamoi sekna nuksinasi. Angang machagi maong dudine ai pamdi. Aina da pari da angang masa dawna tawkhrabo. Tawdeda tawdogi tawrido adudani. Ado ngai ko nang nang ngarang status da nupa amoga photo kaminaraga thamido kanano. Kadai thamiba thamde. Nangse oidabadi phajana ngangini ko. Hoida huranbase nongma natraga nomadi phaba haibase hauna sani. Da pari na pangkhanda khanjile mi chumna sum haiba nangde pari na ngasidi phone thamba yaroi. Phone pairaga tunggadabane. Thadoi wangangi tawi pari na sat hairi. Adu ada haidana tawlerano. Tumo. Asi hairga phone do adum pai. Thadoi di magi mihul du chongbada loire. Upai leite thadoi phone du pairaga dum tumbada taki. Namitu su hawkre ayuki matamni. Ibohal walking halakpado haraw halami. Ibohan magi nupi laimbo kawi. Hai mama, tari branangbo kai legen hey. Laima su taradu na thoglei aduga mapure bida hangi. Kai hage makhoi pabunga. Makhoi babuna lak tana kawiri sibo. Hai, nasa anu papari du thabak khaline. Ai ma, asing bairo. Mafam na kadai da taraba. Nungba haiba khundu da tarine. Chingdu da isa sita haliba. Kuina tadaw na tini mama nangbo. Adu oirasu aidi pamjakhidre. Tanjaru da pari su thoglei aduga. Thabak mafamgi bu taningba jaga da tasano. Aidi tariba mafamdu da thabakse fajana paikhatkani. Aduni dana isa side. Ipana thagali hei. Laima pai thoglaga. Mana jakre. Makhoi mapam sasi. Tanjadu da leisi da thoglei. Tholakli ba maongda phizol duna takpadi thaba ama chalamdagi phibamni madu ubada leimana. Ima ubema nang namu kadai da chaluge habano. Yumgi imada masangam dine hai. Adugi chaluge tawbani. Ibema ima di ngasi si chalhaning khidreda. Hayeng chatpa yadabro. Ngasi si nongma paline. Tanjadu da ningthem thoglaaga. Ima nongma panbanina mi asiana yarosu chaloidiro. Noina hagi haunabi tingkhet lekhetpadu tawnune. Parina. Ima tingkhet lekhetpagi wadi nate. Itai magisu koibadi nate dana. Chatki haise mi ine dum sangam dabaine. Leisi manaw nu papari da hairi. Adune bungo. Ima se asigumba yam yengbani. Yari chaluro. Ipani yari. Mi ngamdaba yawbani na chatpatari dana. Leisi sumakuna yaringe aduda thohorage khana. Ahoi pabung adudi namau salukige. Asi hairaga ningthem da yenglaga. Makhoi tamo manga leide mahutane chathawrsi lau. Asi hairaga thoki ningthem su thokri. Makhoi babung su aduk yamna tingkhet lai khetpiriba asibu karigino. Hapta khudingine mapamda chatlise. Haima nganga su yarroidaba namau nu piasida. Karino ngangudu sibo. Naba khotpa yawi na hairabanina. Adum achumba tabani ni mana. Taning de ko ima. Ai chak lame, chak thonglo. Nasa se thabak jakadaba leyeba. Asi hairam laga changkhri. Mama kanaroi. Pai thokdana ledew sarukpudine. Chak thongnoba tawro. Ngasidi sareng chasi. Ai yemkhige. Yam phangani. Bazar su hangamoi. Nongma panbagi. Adu oirasu lofum lei. Adudagi loroktoine. Marim pangadu semam. Asi hairam laga thokre leisigi mapamdani leisina. Ima ai yam hainadre. Imungdu da leiba. Aiga mai kya chanade. Ngasi sune ima nai hairga laini. Nangsu henmandro. Ngasi nongma panba namisida. Ima agibe ma nangsu kyan khadi taba yarabani. Tanjadu da leisigi mabung thoiba jangaktuna. Ima isandane adumaina ngangano. Isan Nana mana isa na pamjaba nganu do thonghorabani changoso nana magi manakta
Asi hairam laga thokre. Leisi manamagi manakta changkre Indirana. As aidi aigi sana bisa kamai ngangnani. Masi warak haudrabadi ai. Inamagi mamangda isa warak bangamdabi tarani sidi. Asi haina machinda solhawi. Thadoi amadi pari mafam amada unarami. Mi machade thabak khanbadai yam chauthokhrani. Chauthokjri kansida chilhorase. Ngamkhire ko ai anga yam oiri ko. Kitang sana bawadro. Ai nupa yam koi khidari na haidong natro. Da pari ai sagalaganu ko. Asomdana thadoi gi mamana bilin thoiga. Pari gi mamana ba lembagani lembana. Mafam se phajadra. Phaja mandana kanga loina chi. Sibule ko ni kaino. Kai de chi no yenge. Acha thoe. Nasaktuga yamazai ko. Motom ni ne. Ado pari ga noi thadoi ga nusinari sumaina ibani su nusina sidana. Ngamara. Pakhang ari baga nusina doba linthoi na te. Thadoi da bu nupa tak kai koi bai tawrini. O nang su koi raba. Linthoi pai na yengi lembada. Adumani yang kanu ai khange ba. Hoi ma yang kanu me. Linthoi sauning uram mali. Lembagi masamdu lama ka hekta phoida lei. Nang na adumai na haibi aba linthoi raise ha. Nang adumai na haibi abraba. Asomdagi thadoi na. Da pari nai da lembase. Ai khoi linthoi na masam phoigri. As thadoi amda khamsilo. Asi hairaga anida lemba hoina leiriba mai kai du lai. Ayo siremi hingjabi nongbo. As amda thado me. Thadoi nupini abida ba song thadoi. How hoyeba ai din nupini yabida baneba. As ado tirai kharaga tang leiri kansida nangna samsi phoiradi hena tangani haiba. Thadoi sinsilaklaga linthoi mi do siraneba se thado ba se. Asi hairaga khamdokpadagi phakre. Naine hingsabi no ombro nongbo. Adoni hau khodana. Linthoi thadoi do silaga. Hayeng khai nangi ariba siga unaba chasena ne. Haurakpa yaroi ko lao. Asi hairaga chatkre ani do. Pari na lembado silaga. Nati nangbo angang asida kari oktobo wa hairage ba. Ha. Nang jidiba as yeng haidre. Lemba ibo nangama. Lemba anabadu khangna. Aina koigi hairubai ne. Tauni nang. Nupi phangwalaktaba kaise ha. Ikai badi okhak khangdaba janeba. Law salase. Asi hairaga gari da kakhatki. Lemba su masamdo nana gari da kakhali aduga. Khangde pari. Nupi naga sumaina samphoi basidi naye. Yare ngang leno. Gari da thoro. Haujik da isamje phoibi gi bai kokse na leineba. Aduiduga is gari thoro kaina. Thauge nanai nu bai thauge ko. Sumngang lidiro. Thauge ngangoi. Asi hairaga gari da thaukhre. Lambi dani linthoina. Thadoi. Handaki sina karamba no na doisina. Dabun sibado. Tu ada ngari do. Nongmada napa ani unabaga se. Ida nang tani e. Leisabi haibisidi sinei bema. Napa phangdaba nangdi khangaroi. Is ayu napa phangdaba kaina. Ibema aine thaba ama tawdri phawdi nupa koi khiroi ko. Ho nangna koi drasu aina koi sidi. Asi hairaga nupa aduna leiriba adomda chakhi. Namidangi matamni. Leima amadi imungi mioi singdu chak zabagi loina phamnarami. Leisina awal aba happy leimana. Ibema nang susari nge sida chahora sidana. Ima ide ima hoi pabung hoi zaba loiraga dum charage. Natom da sabado nungairuni nangbo. Ningthem wa fat hairi pari da onsilaga. Pari nang di kai dongoi dagi thabak join tobu tare. Tamo handak lagliba tang ama sitare. Ningthing thin tawgo hoi damo. Asi haiduna chakto toknakri. Leisi matom tangai hori. Leisi wai sangna phamduna ngasai dagi lotuna thanamba yenma phaidu puthoaga chaba hawi. Machinda su soli. Aina ingza tapsabi saduna kohana saka jari se. Moidi khaksa ponte. Aigi nupa tani khangba. Aduna waga thaido ido. Asi hairaga noklaga. Aigi nupa tani haisini yam pharise. Mai nupibu luna tawiba. Tanjadu da sakhung ki thongdu hangai leksi yen ma phaidu chaluk da lotki.
ꯆꯪꯉꯛꯏꯕꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯂꯩꯁꯤ ꯁꯣꯔ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯍꯁ ꯇꯥꯃꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯎꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯝꯐꯨꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏꯗꯨꯕꯣ ꯉꯥꯎꯗꯦꯍꯦ ꯅꯪ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯁꯪꯕꯤꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯆꯥꯔꯣ ꯆꯥꯔꯣ ꯄꯥꯝꯖꯔꯕꯣ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯩꯔꯛꯄꯗꯨꯕꯣ ꯄꯥꯝꯖꯔꯦ ꯈꯨꯍꯥꯎ ꯑꯃ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯆꯥꯔꯣ ꯆꯥꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯀꯣꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯤꯛꯅꯕ ꯇꯥꯃꯣꯒꯤꯗꯨꯗꯤ ꯋꯥꯀꯥꯏ ꯌꯥꯎꯔꯦꯗ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯋꯥꯀꯥꯏꯅꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯥꯔꯣ ꯆꯥꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯗꯣ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯄꯥꯔꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯏ ꯋꯦꯇꯤꯡ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯪ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯡꯉꯦꯅꯦ ꯐꯣꯟ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯃꯥ ꯈꯪꯉꯝꯒꯅꯦꯕ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯤꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯍꯟꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯥꯔꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯖꯔꯨꯄꯦꯅ ꯑꯩ ꯌꯦꯠꯂꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯊꯝꯃꯒ ꯇꯨꯝꯕ ꯊꯦꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯣꯛꯈꯦꯗꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯗꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯁꯤꯃꯕ ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯦꯗ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯅꯪ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯣꯛꯅꯤ ꯈꯪꯕꯅꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯣꯛꯄꯁꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯩꯁꯤꯀꯣ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯗꯣ ꯗꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯃꯥ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯑꯝꯃꯦ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯌꯥꯗꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯔꯛ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯩ ꯃꯥꯃꯣꯒ ꯃꯃꯥꯒ ꯐꯣꯟ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯝꯇ ꯁꯥꯟꯅꯍꯟꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯑꯁ ꯌꯦꯠꯂꯦꯍꯦ ꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯎꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯕꯥ ꯇꯧꯔꯛꯀꯦꯕ ꯊꯝꯃꯦꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯀꯛꯂꯒ ꯄꯥꯔꯤꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯏ ꯄꯥꯔꯤ ꯇꯨꯝꯊꯔꯨꯔꯕꯅꯤ ꯐꯣꯟ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯃꯥꯔꯒ ꯄꯥꯏ ꯍꯜꯂꯣ ꯗꯥ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯥꯃꯣꯒ ꯃꯃꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯒꯦꯅ ꯑꯩ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯧꯈꯤꯕꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯄꯤꯔꯛꯏ ꯗꯥ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯤꯁ ꯀꯣꯜ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯑꯩ ꯉꯁꯥꯏ ꯇꯧꯔꯝꯕꯅꯦ ꯀꯣꯜ ꯋꯦꯇꯤꯡ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯇꯨꯝꯃꯕ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯕꯨ ꯁꯥꯔꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯣꯏ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯗꯥ ꯄꯥꯔꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯉꯤ ꯇꯨꯝꯃꯒꯦꯀꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯇꯨꯝꯃꯣ ꯊꯦꯡꯉꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗꯤ ꯏꯔꯨꯖꯅꯤꯡꯕꯒ ꯊꯣꯡꯒꯥ ꯇꯦꯛꯄꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯍꯣꯏ ꯗꯥ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯉꯦ ꯊꯝꯃꯦꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯥꯟꯅꯧ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩꯗꯣ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯉꯝꯒꯦꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯉꯝꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯪ ꯀꯥꯎꯗꯕ ꯐꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯥꯔꯤ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯊꯦꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯁꯤꯟꯕ ꯍꯩꯕꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯤꯟꯈꯣ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯤ ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯉꯝꯒꯦꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯈꯤꯅꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒꯤ ꯇꯔꯥꯅꯤ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯔ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒ ꯎꯅꯔꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯅꯪꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯑꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯪꯁꯨꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯈꯨꯔꯒ ꯋꯥ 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 ꯅꯣꯏꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯅ ꯑꯃ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯉꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯃꯗꯨꯗ ꯁꯨꯔꯒ ꯀꯥꯗꯨ ꯁꯤꯟ ꯊꯨꯡꯅꯕ ꯆꯠꯂꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯁꯨ ꯊꯦꯡꯉꯤ ꯄꯨꯡ ꯌꯦꯡꯉꯨꯕꯗ ꯄꯨꯡ 1 ꯇꯥꯔꯦ ꯄꯥꯔꯤ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯥꯅꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯠꯄꯤꯅꯦ ꯃꯤꯠ ꯌꯥꯝꯕꯤ ꯂꯝꯀꯦꯠ ꯂꯝꯍꯥꯏꯕꯤꯅꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯅꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯃ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯃꯆꯥꯅ ꯇꯨꯝꯗꯕꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯃ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯏꯆꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯦꯡꯂꯐꯥꯎ ꯇꯨꯝꯗꯕꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯄꯥꯔꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯠꯇꯕꯗꯧꯅ ꯀꯞꯊꯣꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯜꯂꯦ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯕꯨꯁꯨ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯅꯥꯅ ꯏꯆꯥꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪꯗꯦ ꯏꯃꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕꯤꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤꯕꯅꯦ
ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏ ꯍꯌꯦꯡꯗ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯚꯥꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯏꯃꯥꯗ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯝꯃꯨꯕꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯐꯥꯒꯤꯔ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯗꯥ ꯄꯥꯔꯤ ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯒ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯈꯤꯒꯦ ꯃꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯝꯅꯗꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯄꯥꯔꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗꯨ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯍꯦ ꯃꯇꯨ ꯁꯣꯟꯕ ꯃꯤꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯒꯦ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥ ꯀꯌా ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏꯕꯨꯅꯦ ꯂꯥꯟꯅ ꯎꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇꯣ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯄꯥꯔꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯗꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯣꯡ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯁꯤꯒ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯅꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯂꯩꯃꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯤꯔꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯁꯣꯏꯕꯅꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯖꯔꯨꯕꯗꯨꯅꯅꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯏꯆꯥꯗ ꯄꯔꯥ ꯑꯃ ꯇꯝꯕꯤꯕꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨ ꯃꯤꯕꯨ ꯄꯪꯊꯥꯗ ꯊꯥꯖꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯦ ꯏꯆꯥꯗꯤꯅꯦ ꯀꯣꯛ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯣꯟꯊꯒꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯆꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯐꯝꯗꯅꯤ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯑꯁ ꯏꯪꯉꯤꯀꯣ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯂꯝ ꯃꯃꯤꯡꯒꯗꯤ ꯅꯨꯡꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯣꯛꯄꯗꯤ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯒꯁꯦ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯇꯥꯗꯕꯤꯗ ꯃꯤꯠꯌꯥꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯈꯜ ꯁꯨꯛꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ ꯏꯕꯣ ꯅꯁꯛꯅꯁꯨ ꯊꯤꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯗꯧꯅ ꯐꯖꯔꯤꯗꯨꯗ ꯂꯦꯝꯕ ꯄꯥꯔꯤꯗ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯂꯦꯝꯕ ꯃꯤꯠꯆꯤꯗꯨ ꯈꯠꯆꯤꯜꯂꯒ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯀꯅꯨ ꯏꯀꯥꯏꯖꯩꯌꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯄꯥꯔꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯈꯤꯇꯪ ꯆꯤꯡꯉꯒ ꯅꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯦꯝꯕ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯌꯨꯀꯣ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯧꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯗꯣꯏꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯥꯍꯜꯂꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯤꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯪ ꯁꯪꯕꯒꯤꯅꯤ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯛꯏꯔꯕ ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯁꯤꯗꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯏ ꯁꯤ ꯂꯩꯐꯝꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯃꯤꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯣꯏꯅꯦ ꯀꯣꯂꯦꯖꯇꯅꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯣꯟꯒ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯒ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯊꯩ ꯇꯣꯟꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤ ꯏꯇꯥ ꯅꯪꯅ ꯃꯪꯉꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯁꯤꯅ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯀ ꯌꯥꯎꯗꯈꯦ ꯗꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯒ ꯇꯣꯟꯒꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯊꯥꯖꯍꯧꯔꯒ ꯃꯥꯗꯤ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯅ ꯆꯦꯟꯖꯈꯤꯁꯅꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯁꯨ ꯂꯩꯗꯨꯗꯤ ꯄꯥꯝꯗꯤꯌꯦ ꯑꯩꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯗꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯦ ꯇꯣꯟꯅ ꯗꯥ ꯄꯥꯔꯤꯗꯤ ꯃꯗꯨꯏ ꯄꯛꯇꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯄꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯅ ꯃꯤꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯗꯥ ꯄꯥꯔꯤꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯥꯏꯅꯔꯤꯅꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪ ꯑꯃ ꯉꯥꯎꯔꯤꯀꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯥꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯗꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒ ꯎꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯗꯥ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯀꯔꯟ ꯇꯥꯔꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤꯅꯦ ꯗꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯛꯏꯗ ꯑꯩ ꯇꯣꯟꯅ ꯌꯥꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯝ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯋꯥꯠꯄꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦꯅ ꯑꯃ ꯊꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯂꯩꯔꯤꯗꯨꯗꯤ ꯇꯨ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯗꯤ ꯂꯥꯛꯑꯦꯗꯣ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯁꯠꯇꯩꯊꯣꯛꯏ ꯇꯣꯟ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯅꯣꯏꯅꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯅꯁꯥ ꯉꯝꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯅ ꯃꯥ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯀꯩꯝ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯤꯜꯂꯝꯃꯒꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯇꯣꯟꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯅꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯗ ꯊꯤꯜꯍꯜꯂꯝꯃꯣ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯒ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯁꯣꯔ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯑꯒ ꯇꯧꯅꯤ ꯗꯥ ꯄꯥꯔꯤꯅꯗꯤꯅꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗ ꯉꯥꯎꯕ ꯇꯣꯟꯅ ꯃꯔꯝ ꯆꯠꯁꯤꯅꯅꯤ ꯋꯥꯖꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯅ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯅ ꯊꯦꯝꯁꯤꯟꯅꯔ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯂꯩ ꯃꯩ ꯁꯧ ꯇꯧꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯧꯅꯣ ꯑꯩꯅꯦ ꯈꯪꯖꯜꯂꯛꯆꯗꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯍꯧꯅ ꯂꯣꯠꯆ ꯈꯪꯗꯕꯁꯤꯕꯨ ꯂꯩꯁꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗꯅꯤ ꯅꯣꯡꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒꯅꯦ ꯏꯁꯧꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯥꯏ ꯇꯥꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯇꯨꯝꯁꯤꯠ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯣꯛꯁꯦ ꯆꯤꯛꯅꯦꯅ ꯇꯧꯕꯅꯦꯕ
Leima mamong nupi ka da changai aduga ibema nangbo nongmata sungana hawatana taw kaidorage mauna bo asuk yamna yahau thengba sibu hongna bro ima aido ayu khudingi koksi sikpa aduna ne hagot pangamdi phare nakoksi abani na saksu kaya chaning dabani ima sunya mangani sakauba amalai yum sida saksa vina ba leitre aduna ima sak thongaroi ko asi hairam laga thoki as chakna marol ma lama kansida masinu pasi soba thabung phamda hek leiki aine sarok to niyom ko sum mina koksik pasibu aina raba sibu somdana lembana nasidi hinjang haudori kupi da nate khudom bi siyong na siktoini lemba pari bo yengai leiram dabaduda kai dong chakre madui angau buduna chaksi loirabane base pari khungi phajabadu sum yengduna lai loktagi ising chenthari badu yengi masindasu anthokna phajakreda khunja singsisu masa masagi mathau pangnari sidabu lam leiraga leirasira khangde danjaduda nabi amana kapagi khonjal tari kanano kaigino mafam sida kapliba asi haidana thirei loki manak nakna nabi ama thamoi sokna kapliba da ure nabi dugi manak ta sangsilaga parina isan kaigi kaplibano adusu natomta nabi du karimata khumlakta baduda parina makhol kalapna aina hangi sitadro ngawro nangbo loksida kapidubo adumna hairakpaduda nupida parida yenglei pari su nupiduda ngakni yengi nupiduna su parida ngakni yengi parina masinje khumdine nupidu wangang dabida parida munna yengi pari machinda tapna koinu shi nupishibu ai se kai win urajano husing matamgi nupi sidibuko tanjada nupi ama lai nupiduna Lily nang diddo kaidorino amana nang thiyo na thiba lakpane law jase namana birasija amka namana birase ngawr bra khangdine tumina kaplaga leirami aduga aina hangba waga se khumde asibu kokta khitang tobro luina mina thamoi kaina kaplaga thembigedi haidadana ngangadi kanana khumgera Lily dong silaga Lily amana nang thiyo haibagi thiba lakpani lao chalase Lily su luina hairibadu taraduna hagolaga chakhi pari makhwanga metlaga e khoinomni maming dubu Lily gaina Lily koksakbi haidongni donglomdagi lembana e nangdi sida koksakbi adu ada dawleri wede aina somda saka lamdana nang koi thiri aduga nangdi sigi loksida nate napina hundo piramena chongthagena khaliraba madu dongnuko aibu pukphadaba ta hanganuko lao sono sidi nangoda kanana ai thibi hage makhoi ta mo la o chak la meba asi hairaga chingaga pui pari khudom bi thilaga masi yam thikning brabu mandrabo asi hairaga ani do hara harau chakhi lambi dani luina Lily ngasai pakhangdo aikai khungi mi su mande yengbada Meetei di male ado magi masakto u khragum su tawe Lily na dazon ga mane twins male mane ya male ai su khali ne twins oira za lo oiram loi madi makok yam chai ani do wari sana duna mayum yokre namidangi matamni lei masak thongna isau tawri kari mongno khangdi chak si pawek thoningdi mana tawniba thabak se okhak leiti da go asibu mayum pala ineba mama dudi phana khungun tai masa sida kana lawrino khangdeba tanjadu da ibu hanchangakuna leimada hangi hai mama nangna oina thongabrane nate namong nupiduna kai chakraba makok si e aduna ina dum thongaba kaino ne nangi namawasi ayukta khakta natro mana makok si ise numidang su si abo hoi si e aduna chaka hapte magi kok si adi chak chaning dabani aduna ne chaning amaroi ma adudi tawnu hoi mama namau dabo
Moi pabong, aigise mabu nungsidabagi wa nati. Kaigi aina aigi maubu nungsiroidoribano. Adubu fattaba lambida chatkidoi sarukpudi. Afaba lambidasu pusinbiba tabane. Adubu sak haptribasi afabagi lambida. Kamaina puruktaurige mama. Nangna ngangba amane ai gyanga tadeda. Mapa nangna khangaroi se aine sakse amukta loisinge. Hoi loisilo. Ai su sak lama bajane nati. Mama nangku kari hinjang thongino ne. Hangam ama thonge yong sakse singju ama sugi tauri. Is jakku khanglam lama ida. Somdana thadoi nungsibaga phonda wari kana sanari. Nungsiba mari phairap tauraga. Thadoi. Hoi gi thadoi. Tabro nangbo. Da nungsiba. Nang yu thakpra. Thai. Ngasidi ngaure. Nangi da nungsibaje. Luhongbadi karam kanda tarage. Kanagi luhongba. Da nungsiba nupi chela dudi. Ai nupi chende. Adubu thadoi. Ai nanga mu hanjinabadi ngamaroi. Aina oidaba ngangkhibani. Maram haibabu mityambi. Nupa masing khangdana koibi nangbu ahiga naksinaba ai pamde. Thadoi. Lairaba ina khunba. Jat bijat ifamda khenaba leite. Adubu mityambi mafamde aihonda leite. Ngasina aroiba oina nanga wari sanagena phone torokpane. Ado thamego. Danusiba. Haiba nangde phone du kakhi. Thadoi nungsibada call amuk tawi adubu magi number adudi block thamkhre. Aigi number gase block thamkhre. Phare. Nanga ma kaina basidi khongda sangba masi ama lokthokhibaga chapmane. Asi hairaga sanathoi du call tawkhi. Ahingi matamni leisi masadu chak lamanduna tofung khangamde. Leisi chana badu koyot otuna thiba hori. As aine chak lamana sire. Kokse singki siglak tawreba. Ai as chana ba samta leitreba. Tamona yumda leiradiba. Chana ba se watna leibaneba. Man hek chatkidana ai se wareba se. Chakhum tamte yengugeda. Asi hairaga koyot otlaga yengi phangde upai leite. Leisi ising thaaga. As ising sinadi puk thalo yade ba se. Kaya da phatkidriba inem no ba se. Khangneba. Hayangdi pamda chakhi. Ibuk se kai gai sarugeba. Asi hairam laga magi kada changki ayuki matamni laima ayuki korobu khoirami aduga tulsi romda yengubada duk maira katlambada ubada laima ngakna mangla taibanglani kanana no duk maira langlamni basibo isana pa ani maksu leite masibu tanjada da laisido fizolga nana thoglei adu ubada laimana ibema kadaida mu khongsan bidawre ima Namauna jaga loina lonjaram labani. Ayum phawbadang chacharukhige. Asi hairaga chatki. Ngasi yahauga nganna haugolisidi mapam chatningbei oire. Penjaida ko. Asi hairam laga changki. Somdana pari ayuk nganta haugolaga. Mapi maron sesali phamungdagi lembana. Ingkraba ayuk sida kaidanong chatuiduna. Ngasidi nongwaijingne. Aduna thabaksu chaloi. Aduna sakse itawno thongbiudana ngairamo ai halaga thongge church karuge nang namigi church da kaidaruduba lai khurumuge khuinomni ni maside lai gi lai amatane chamane ko pani chatpi urumoi tamo pari mamit paina yenglaga yam nawai janing bado ai thoe ko asi hairaga thoki lembana Pura kainomni ni aside. Tungki da. Asi hairaga phaijupta singkhalaga supaga tungki. Pari sum lakpana charsi yoksile tanja aduda khunja singsu laknarami. Khunja napa amana pari da kauri. Sir su like khurma lakpra. Lai ne. Lao sir. Aiga sangse. Aigi ming king kawe. King di oidaba. King di ai kamaina khangino. Ai apa apuigi masani sir. Sirgi wari apa na tambadagi khangbani. Oh, adudi changasi. Asi hairaga manungda changi mayamdo lai khuiramba haure. Lai khuiramba loiradana thoglei kingna. Sir pari, aikhoi khunse leiba nungai bra.
ꯍꯩꯅꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯣꯏ ꯏꯝꯐꯥꯜꯒꯗꯤ ꯃꯥꯟꯅꯗꯝꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯍꯋꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯏꯝꯐꯥꯜꯅꯒ ꯍꯦꯟꯄꯣꯟꯇꯦꯗ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯝ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯣ ꯂꯩꯁꯥꯁꯨ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯕꯁꯦ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯀꯤꯡ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯀꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯇꯨꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯂꯤꯂꯤꯒ ꯂꯨꯏꯒ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯄꯥꯔꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ ꯀꯤꯡꯅ ꯂꯨꯏ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯒ ꯅꯪꯒ ꯈꯪꯅꯕ꯭ꯔꯣ ꯈꯪꯅꯩꯌꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛꯀꯤ ꯂꯩꯕꯅꯦ ꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗꯩꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯑయ్ꯌꯥ ꯃꯁꯛꯁꯨ ꯐꯖꯩꯌꯦ ꯂꯤꯂꯤ ꯈꯨꯅꯤꯡꯅ ꯂꯨꯏꯗ ꯊꯤꯜꯂꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯕꯗꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦꯍꯦ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯈꯪꯁꯦ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯐꯖꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦꯔꯥ ꯑꯩ ꯆꯠꯀꯦ ꯅꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯧꯅꯣ ꯂꯤꯂꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯇꯟꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯂꯤꯂꯤ ꯅꯪꯒꯁꯨ ꯈꯪꯅꯋꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯔꯒ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯁꯔ ꯑꯩꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯈꯪꯅꯒꯦꯔꯥ ꯈꯪꯅꯕꯒꯤ ꯃꯊꯧꯁꯨ ꯇꯥꯗꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤ ꯂꯨꯏꯅ ꯑꯣꯏ ꯂꯤꯂꯤ ꯑꯌꯥ ꯃꯁꯤ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯑꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯥꯔꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯀꯤꯡ ꯑꯩ ꯑꯃꯁꯦ ꯇꯥꯟꯅꯈꯤꯒꯦ ꯍꯜꯂꯝꯃꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯆꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯁꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯤꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯄꯨꯔꯥ ꯌꯥꯝ ꯄꯣꯡꯕꯅꯦ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯔꯦ ꯃꯇꯤꯛꯀꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯀꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯌꯦ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣꯀꯣ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤꯐꯠꯇꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯈꯤꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯆꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯀꯤꯡ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯅꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯤꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯈꯪꯅꯤꯡꯉꯤ ꯌꯥꯏꯌꯦ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯁꯔꯒ ꯃꯁꯛ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯃꯥꯟꯅꯩꯌꯦ ꯑꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯂꯤꯂꯤꯒ ꯃꯥꯒ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕꯗ ꯂꯤꯂꯤꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯈꯤꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯍꯥꯏꯖꯩ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯅꯔꯥ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗ ꯃꯥꯅ ꯌꯦꯡꯈꯤꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯣ ꯀꯔꯝꯅ ꯌꯦꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯇꯅ ꯌꯦꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯃꯥ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯣ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯕꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯂꯤꯔꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯣꯏ ꯂꯤꯕꯤꯒꯦ ꯂꯣꯛꯇꯅꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯏꯔꯨꯖꯔꯤ ꯂꯨꯏꯅ ꯏꯇꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯤꯂꯤꯗꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈꯤꯗꯧꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯔꯨꯖꯃꯤꯟꯅꯕꯁꯨ ꯐꯪꯉꯔꯣꯏ ꯑꯔꯤꯟꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯤ ꯖꯣꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯂꯤꯂꯤꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯠꯂꯤꯗ ꯅꯣꯏꯅ ꯈꯟꯕꯤꯔꯒ ꯂꯩꯔꯕꯣ ꯂꯨꯏꯅ ꯈꯟꯗꯕ ꯌꯥꯔꯤꯕꯣ ꯏꯇꯥꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯆꯠꯈꯤꯗꯧꯔꯦ ꯑꯔꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯤꯂꯤꯅ ꯑꯔꯤꯟ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯀꯤꯡ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗꯤ ꯄꯥꯜꯂꯛꯀꯅꯨꯗ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄꯛꯇꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯌꯥꯝ ꯀꯣꯏꯕꯅꯦ ꯂꯤꯂꯤꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯇꯤꯡꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅꯤ ꯏꯪ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯂꯨꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯁꯤꯟꯅꯩ ꯖꯣꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯤꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯆꯤꯡꯗꯒꯤ ꯄꯥꯝ ꯌꯥꯜꯂꯨꯕꯒꯤ ꯂꯣꯛꯇ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯎꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯀꯤꯡꯅ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯔꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯥꯟꯅꯕꯁꯦ ꯖꯣꯟ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯂꯤꯂꯤꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯀꯨꯞꯄ ꯀꯥꯎꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯀꯤꯡꯅ ꯀꯅꯥꯗ ꯌꯦꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯗ ꯌꯦꯡꯕ ꯁꯥꯏꯅꯤ ꯑꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯨꯅꯤꯡꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯔꯤꯟꯅ ꯑꯌꯥ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯤꯂꯤꯒꯤ ꯍꯦꯔꯣꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯦꯔꯣꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯂꯨꯏꯅ ꯑꯌꯥ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯂꯤꯂꯤꯁꯨ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯏ ꯃꯁꯤꯗ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯍꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯀꯤꯡ ꯍꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯌꯧꯔꯛꯏ ꯖꯣꯟ ꯂꯤꯂꯤꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯀꯨꯞꯇꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯂꯤꯂꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯑꯔꯤꯟꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯣꯠꯂꯤ ꯀꯤꯡꯅ ꯂꯣꯛꯇ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯥꯟꯅꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯝ ꯍꯦꯟꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯔꯣ ꯖꯣꯟꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯐꯨꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯤꯂꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈꯤ ꯀꯤꯡꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯔꯤꯟ ꯅꯪ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩ ꯂꯨꯏꯅ ꯊꯠꯂꯒ ꯀꯔꯤꯔꯥ ꯅꯣꯏ ꯀꯣꯏꯅꯕ ꯃꯁꯦꯜ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯇꯣꯝꯗ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯩꯍꯧꯒꯦꯔꯣ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯈꯛꯇ ꯈꯟꯅꯨꯀꯣ ꯀꯤꯡꯅ ꯀꯤꯁꯟꯗꯨ ꯀꯣꯏꯔꯣꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯕ ꯀꯤꯁꯟꯗꯤ ꯕꯦꯠ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯂꯤꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯟꯅꯩꯌꯦ ꯑꯔꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯀꯤꯡꯁꯦ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯤꯡꯒ ꯀꯧꯔꯛꯏꯅꯦ ꯃꯁꯦ ꯗꯗꯥ ꯀꯧꯒꯦꯔꯥ ꯀꯧ ꯍꯣ ꯗꯗꯥ ꯀꯤꯡ ꯋꯥ ꯊꯃꯣꯏꯒꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯛꯏꯀꯣ
Somdana Lilina. Aya, karigi egi khutse adum pairaga leibno. Thado. Nangi khutse sungtha thado ningdaba adugi. Nakhut akanbaduna agi khutse kanna paibase naye. Oh, sorry. Oh, soibani. Tapna paigi ko. Masi nupasidi buko. Nungsi. Aigi nungsibi Lily. Nangse. Karamba matamdano. Aigi nakta legadaba. Nakhoigi apana, aikhoigi apanda hairami haye. Luhongbagi wa. Luhongbagi wa hodokani haina chakhibani apana. Aise, leisapam haidok hangadawre ko. Nang yam phatte. John Lily ki mamai da siaga. Mamai masa siga sauri neba. Nang daro leisapam haidok tuise. Aisune pakhangpam haidok tuise. Aya, kariro naye. Migi mamai da kannaga siine. Aya, naye ne. Oh, soibani. Asi hairaga mana pai zondo. Lily machindu paithoklaga. Nukside amta. John phamule putawi aduga hai. Tu, ai phamule putawri tu. Yengo tu. Aya, karigira. As, adumna tawno. Ibung John ai laleba. Se, adumna tawno ba. John Lily da nuksina yenglaga misi thakkhachili aduga. Tut, asigibu mamai masasi sorry ni kaina. Inung nungsikhay. Asengba. Asengba. Tunglomdagi nupa amana kubaga khuraga. Ba. Noigi nungsi wari taraga. Aigi thamoy ase mathung marang hore. Karam tawgani. Asi hairaga kisan hoigi kangbudu noi Lilina. Mina nungsi wari sabada nangna karina thawleituna tabano. Namaida ikaidabro. Kisanna. Ikai bide. Aidi aigi Lily ki manakta lakpada krigi ikaigira. Jona. Kishan. Migi nungsinabada yege khangano. Romeo Juliet ki wariga malhaliko. Asi hairaga yamna hainadaba khunok ama noi. Moigi khunok aduda somda tari Luina. Ngaikho. Asigi khunok se. Bet ki sangi khunok ne. Kingna. Sasilo. Ani duda karan soi tarumgani. Asi hairaga ahomdalai Kishana. Lily. Nang su anamdiko. Ha, hai fet. Kaliko. Ay na asok nung shidematik. Ay gi imong magtada. Karira. Nang di ko. Ay na igi ibong daw na itong kanbani ko. Atay wakan pataba kanganu ko. Ibong John, chasilao. Asi hairaga John gi makuda pairaga chingda na puki. Kisan, khainadaba miyang yenglaga. Lily bu ay giway din na tukloy. John, nang puti ay na. Nakhonglan na kula mo tudek patabani. Kisan gi kangbu amana. Iyamba gi pambado. Tauba tabani. Ado, iyamba sel niyawdradi. Sel gidamaktadi. Karigi chingnabro. Chingnagano. Ay na wata na papigani. Lily bu ay giway ba haibasi. Soidrabani ko. Lembana. As, kutsi maring chali. Nati, film daga bet yawbado. Adoy tata neba. Parina. Wari marak thalakanu lemba. Iyang kabado. Madoy kisan haiba mifatado. Itaw, wari makataro. Ay, wari shibu. Parina. Itaw, ay taning mana koirangi. Liro. Lirake. Ado, wari marak thalakanu. Itaw ano ba? Ay thala aroy. Liro. Namidangi matamni. Lily mathoy nungai tana ungduna lay. Lily ki mama thambal du changai. Machagi mataudu ubada thambal. Masa Lily ki manakta phamtharaga. Kaidawre bema. Nang na yam nungai tana leibadu. Kaidawrage haiba. Ama. Ay ngasidi thawai yam nungai te. Adubu haiba karigino haiba. Kisan na John ka aiga nungsinabase yam yetle. Gonda ama na yetlaga. Nang na karigina thwai wa bro. Amaga apaga lady basidi. Zongi apa na suko nang bumagi mama oike na hairakpa kuire. Kuire roy. Lohong bagay namit lepnara ni Athouba da. Ama. Asengba. Athouba da lepnaro. Ay do. Kisan do yam hainade. Masak do yam hanggoye. Thambal masad nung sina yenglaga. Hayeng mak la krona haikrage. Zongi apa do.
Hoi ama. Ado chak chanaba tawrasi. Nangi apasu halakre. Hoi ama. Ado kari hinjang thongbro? Nahan patagi khuluba tharoido thongbani. San ayaibado singjusu ama sure. Haugani ama chak bulame. Lakroni adudi. Hoi ama. Asi hairaga mama masado chakhomlomda changkhre. Namittu mahawkhre. Ngasidi nomaisingni. Khunja singdu church kanara ami kingna. John, Lily na khoi ni luhongadabasu kuidre ado chingda pamyanba chatlanuko. Lairaba imungda pokpanina adusu chattaba yade. Yumsu semjindaba yaroi. Mathadum saideta. Kurigi matha sabro. Saganu ne. Nangi na taw ningthau kingai leirisade. Nangi leisaga makhoi hum lai tu. Asi hairaga yengi John mamit kupni kaukre Luina. Megi masadi ko mau kaido oikidawre. Arinna. Adaso John gi nupi. Lilina. Oidawre. Kisangi khota tadringaida. Aigi nungsiba John gi manakta laikhrage. Luina. Chomme ando kisando ngasi udine. Nahan kay numaisingdadi ko adum ubani. Arinna. Pataba mina bu church na kagero. Isuna su yare madi. Tanjadu da kingna. Kanabuno. Aikoi di isor na yabani ko. Arinna. Mi ama haibane nangbo haibanate. Kingna. Ngasidi aigi arin masuk pazay ko. Aibu yam thiba daw na ngang badi krigiro. Luina. Ataba aikoi iso kanbiyo da. Asi hairaga Lily da yengubani. Lily ga John kagi matawdu. Moy ahungak na yengi. King. John gi masado nomdo na kawi. John! John! Yo, tadi ne. Kriro, man tawbusi. Arinna. Lily! Lily! Aya, karira makhoy ni se. Luina. Mamit ani yeng naraga kariro mas tawbro makhoy ni se. Pakhang khangna daba leisha nang na khangwida. Karige dumay na hatpi bro. Pakhang sing side ingon da ko kanamta na nungsibidabani ne. Adugi ne. King haiba ningthau su nataba. Nangna karige igi tanda adumna haibro. Hey, nangi diko. Nangi pakhang diko. Ai leibani ko. Asi hairaga noi. Ahumado amka. Asi hairaga noi ahumdo ahumduna nokpaduda. Ngasaidagi kaubuta da kai michanaramba anidu ahumdada yenglei. Lilina. Karige adu hauna nokpro. Khangpre khangbani. Noamba ahumdo Liliga John gada yengai Kingna. Nakhoi ani de khoi na ko busu ta dabida. Namit ani du na muna yengnabdu ko. Aikhoi humgi wari sarga nokpani da. Arin Lily da tapna. Nang amana pokpadagi John se udibra. Karige dong muna yengbro. Nangsibagi yengba. Lily hai kai haidok luraga ikai na munon thaki Johna. Aigi leisa se ko ikai khrene se. Noina natro. Asi hairaga Lily gi makhutu pairaga chatpa hawi. Johna chana. Nakhoi hum lehorage habro laone. Ahum dusu inaki chana Johna. Lily da nuksina yenglaga. Aigi leisa gi mamai se ko. Hainaw amun badawna mamai se munkrene. As mina ikai ringai da ko adumna haigano. Haidawri aidi. Aigi leisa nuksida haibane. Adu oirasu. Lohongba se khara thujin haningida. Kingna. Yamna ngai ngamdraba malida aikoi pakhang se. Ngai ngamdre. Inakta ko aigi nuksi se thamninge. Luina. Kuiraro ye nanakta leidoba. Yamna ngai ngamdaba mali ko ibung John se. Kingna. He. John gi lohongba loibaga. Arin ibani amuk ha? Arinna. Ngamkhire ko. Hongi su ko nangna tomta hongo. Luina. As nakhoi jura gi wari se ko. Jura leitaba aidi ko. Tabada yamna wabiba. Namitu su hawkre John amadi Lily unarami Lilina. Ado, nanga pamda chatpado aidi chathaningte. Chataba yaroye. Adugi ninungsi. Ado handaksi ko. Aigi mangse yamna akiba mangmange. Aduna nangba chathaningte. Mangi wabu krira. Makumang ni haibado adune. Ado nungsi. Lohongbagi se pause hayeng kingda thilalage. Hoi, ado ibung John, nang pamda sakanu ba? John nokpe tawraga Lily gi makhutu pairaga nanduna hai. Hoi, ado
ai hayeng chatpasina ko aroi boige sidi yakro ko nungsi hoi adudi ko hayeng na aroi bo ekro ko nungsi nangse aigi oiram dagira kri di khangre yamna nungsi aina suko ibung zon pu mayam nungsi bane adugine John Lily da nungsina yenglaga asengba aina karamba matamda oidaba ngangbra hai paiganu ne nungsi numituma hokre ayuki matamni afhaungna apagi John pamda sakera hoi apa ngasina loirege tobane ngasidi chakranu ne apa si mangka yamna nungai bidabani ne apa mangi wabu karira mangbu adum thajale remadi karamna hingera ado apa ai sapirage ko asi hairaga chatki karigi khut asibu chongbra karibu thokadabra ngasidi zone matomta pamda chatlami sing khara yanduna halakpagi lambi ni jona as wakre chaksu lam khre ni ngasidi hera nupa na bu yumsi yogdore asi haiduna lai lambi dani kisan hoigi party do jona lapna ure jon machinda karigira kisan hoigi party sina sida leibase hera kari tawgira mana asi hairaga lai sum lakpana kisan hoigi manakta yokselei kisan lambi adada zone bu thali ngai kho krigi chatke tawbro nupa amana John nangi singse wagani ne thangdabi ge se asi hairaga singdu lokthaki kisan karige igi lambi thatbra hando ne ei chatpige kisan na aina ko nasai digi nangbu ngairaga ko karigi nangna chatki hairaga aina chathangadra ne adumna tawgono egoi khunja amata oibane sida karigi saunagera adune karigi saunagero Lily do aingonda pikro ne ai mabu yamna pambani ne kisan nangna piyu haiba pot ai piba ngamgani aduga aigi Lily digo ai nangonda piba ngamloi adudi ko nang asi hairaga John gi mamai diki na thinki John machin bando ithoi John makut hange tawbada kisan gi kangur singa duna phajanki John masada chak lambaga warubaga pangan yaudre kisan usitana noklaga nang gi Lily do aiga ko chawna luhongani aduga ko nang na ko asi lebak tagi ko yengawane ko asi hairaga thangduna hanjin thilli tanjada da John gi mapa aphau ukre karige gi sabu hatro asi hairaga sensilai kisanna ya adudi nangsu asi hairaga chensilakliba aphau dasu thangduna thilamnaga chenkhre John di khudak ta thawai thakre aphau wana machabu konkhalaga apagi John apagi John ipa ichabu asuk tam thina hatba kisan nang kayam koina hingtuna leigane tanja adada khunja sing sensilai kingna aba aigi marasi kanana hatbra aphau masadu phamba ngamdre kingna ngakpi aba hospital chanaba tokse nangki nato John kika apagi ka laman singau ko apagi king apa kanana tawbra kisan asi hairamlaga aphausu mathwai thakri king mathwai sokna kaplaga apa itaw son kregi na khoyani tumina leibro na khoyani tumina leigano ne apa itaw John tanja adada Lily sensilaklaga thawai yawda taduna leiriba magi John ki manakta sensilaga ibang John kregi si kumbasak si han bro ai na chatkanu hairaga nangna kregi chat bro ai kinagale hogera se hogalo nangi Lily bu thadok tu na challo hairaga kregi chat bro se hogalo se Lily kaplambadagi kyan mangduna taki lemba manabdu thru chingkhalaga kaptira khangdabida hairi itauki wari se yam nuksi ado kisan haiba be nupa dodi kamdokre
Khun ki ningthau Pharsi tawduna hatkre. Makhoi chenaba mi singduga makhoi mangamak. Parina wari se tarubadai. Lily se yamna nungshire. Mana waramgadabado. Hey, tohidini nangbo. Sir Pari, nanga ko. Aigi itaw zonga masak manabane. Tu, asi photo si yengo. Asi hairaga kingi fikhaudagi photo do puthoktuna yenghali. Sidi pura twins ni ne. Nati itaw pare. Nang se ima hoi baba hoi naga yopo irijalo. Nangi karan se ngang khidira. Itaw lemba se yamna nungaye ko. Karan taba se ga mane ne. Lemba michi ga haiphet khachilaga. Adu bade mana batina ba haido. Wari se ngai khoki. Nangi arindi kaida lekhrage. Arindi mama pupu mabok do nabagi khunam da lekhibane. Lembana mama gi mapam lomdagi atopa koiramjani ko. Hojikan nupi se sathirabani ko itaw king. Ahi ba haisine. Nangna khangdaba amta leiponte. Atai lari nupa na koibi dabi luido ai ngai ni maido. Ma aina koirani. Pari lembada paina yenglaga. Nang wathi siam ngangingbra. Koino kadai di wathi no. Mi ai ngai ni maido. Mani itaw luido nang ngai bo oigani. King nang na noi khun sige mi singsiga ay khangnalo. Hoi Sir Pari ay khangnahange. Lily John gi mongpham aduda Rose khara katuna haijai. Mamintagi mapi su sinthari. Ipung John nangte ay bu thadok tuna chatkhre ko. Nang yamna patte. Krige ay bu thadok loi hairaga. Thadok tuna chatbra. Nangi nungsibu nungsidi haiduna chatbra. Tanjada da tunglomdagi nungsi. Lily onthorakpada pari leptuna leirambadu obada ngaihakti tarang chalami. Ningsinglakpa mikupta chatkena tawbadu parina. Ngaiko. Kaida chake haino. Lily amta ngai bikhu. Kari haige habra sir. Sir haina kogano. Lily ai nangi punsi wari tarubada. Ai thamoisina nangbu nuksigano haiba yadre. Lily ai nangbu ai da banganga ko. Ai di ko kanabusu nukside. Hoi ibung dawna nuksibadi ngamgani. Aduga ko aigi nuksibadi aigi ibung zon khaktagi oigani. Nangi zonde nangbu thadokuna chakre. Magi sayona olakpra haibadi ai khangde. Nangbu ahanba ubada ai isada haifam khangdaba mihun ama hunkhibani Lily. Aina harise asengba wane. Ai nangbu asi hairaga yengthoubada Lily di leiramdre ne. John gi mongphamda yengduna aiga sakmana baita. Nataw nanga sidi itaw gi mahut sinjagi ko. Asi hairam laga chatki. Ayoki matamni ngasidi laimadu noma panbagi imungi laining thawsana mahida athian pot katnaba haiduna sillangduna tawri. Ngasigi namit sidine aise isau tawroige tawbaneba yaroi tawri. Phana yamna ne ngang sa asu laura roi na laudraga bukari upai leigani ege. Ningthe mamagi manakta iruzaraga asingba phi seladuna jangli. Ima keke tawroge. Ibe madi hawal hawdibra. Hawale ima chalol hawribane. Makok siktrabo. Khangde ima chira siktira. Mai makok te engon da panbana tamnina ai khangde. Sesi ima na semba aroiba singse lining thau sana mahigi ne masai kol sida. Thangzin bahoro namisi ayori tawrisi. Hoima asi hairaga mama na semduna thamliba athen pot adu thangzili. Somdana leksi phonda wari tawna chadu loli. Khangde ma aidi laktoini nawma pangera paloira ai kemda khangde. Tamoda ai makhong mari pandada chada koirin haikibane. Ibe manangbu gyan khitang da oirasu tawda. Ngasi se nawma pali phatte ne. Phatte haibagi waronsu isada sitnana likre. Adu phawu lawdi. Taningde ko ima aidi laktawrini. Ima nai hairaga laktoini. Hema kaya da ngamkhraba machinno ne sibo. Naadaba isi nai haidoiba. Ibe manang ima se sidirikanda sire kaina lakpa ngamgadaba mini ko nang. Adugi matam sulakini ima kem khalunu. Hai warak tabiya. Warak tabama pantholakanu ne. Aigi isani kaina hainingde ko. Ai kem da khangde ko ima. Ai ne chasulun barosile.
loisiluradabanꯤ laknaba asi hairaga phone do kakhi Indirana as kamai ngangnani asuk yamna gyan dadaba sibo aigi isarani masibo manjadeda somdana thadoi Sanathoi ga unari Sanathoina nate thadoi nangse kai bujage ba asuk amna phajari se hone hawai thongbada adum chaba aduini phajari se nangsune ai dongna phajani nongti gi hawai thongbada sa hoine ai su khaline chage de ai nungsibina haibabu intharadamne aduneba aina haiba indana kanana haiba inge hainoba lemba luibu koitan tanai lui ngai khoba nang nupa amda koidabadu ai hoina koinaraseba ngamkhraroida nanga koinabadi nangdi yam lape aduga ko nakhoigi ama hoina aibu pamoi ai ma hoidi nang he ubadane harau mandana sor honbaga kawdoini sor honba kawrdi siroidro masing ngawbra kaino khangdeda ngawrabane aidi nangi wakhanda ngawraba aya nangse saireng thiba yamna haye laisa yam koiramgani adudi hainoe punsi da napi gamta koijarakdri nang nahan bani yare oidaba ngangano taningde oibani ngangisi tadabu yarui somdana parina Lily ai khoiramduna haijarasu haijarake ai nangbu thamoi sengna nungsi nakhoi tamgi pakhangse tatpat yamna hayeko ado aidi yaba ngamkhraroine adugumba tamgi pakhangdo aidi nate sum khangnaraga khangakani oidaba pangangda nganganune isorna sawbane aigise oidaba nate asengbani nungsi Lily parina nungsi kaurapadada John buning singlei pari da ngakna yengi adumaina ngakna yenglidi kaigino nungsi basibu nungsi daba mida nungsi haigadro nungsi ba mida haigadabane aduna aigidi nangbu nungsi bagi nangonda haibane karigi nang maga masak manabra karigi maga chap manaba wangangbra aidi miga mananaba wangang banate aigi thamoidagi tholukpa wadudangne Lily aina nafamda haijari base naga mo halakbra angaubi kai ga pino se aigi mangda nang asigi sapamse utkanuko Lily utlaroi mataugu mangaktu nomi luina iya ani se nuksina kramale lembana ibani su nuksina rasidi kanana haibra nanga iga nuksine haibadi ataina haibana teda aina haise nang kanana haibugum tari noba iya kaya muksu ikaiba khangdabra nangdo yam ngamkhre nangko ho ngamdradine nangse phangoi doiba angaubi iya aibo angaubi kaina hayeni mase asi hairaga lembagi masamda lamge tawi koino ne masibo inem nem khai wangkhrabai gi samse lamge ga tawine chongkhatpada lefam jada dana ga turadi ayenga moiko kaino khangdeba nangdi kanana wangamo haibro ho ima pabungna wangna pokpiramba adugi ho aisuko amaga apaga nako nemna pokpibagi nemba namidangi matamni ibohan thongdu hangduna ibungda sangi leima tumina phamduna leirambadu ubada ibohan leimagi manakta sangsinduna thariba sofa aduda phamlaga hanglami leima nangbu kaidorake nahan khege iman manade nati nangbu nasaga ngamdrabo nasana papari se chingda adum tadaroba torisibo haima adugira nang ngasai kai manga phamise khandradi isado uraktaba koirene nangna yam nungaroidobo oiragana ai heng lembuda phone tawduna haikige aduga somda posting tanabasu hainaba loirabani makhoi babungdi ai khangandana yam tawrami janine adu hauji khangalasidi hapta ama haukhri Liliga pariga su nongmadagi nini dagi humni asumna asum nungsinaraki pari amadi Lily unarami parina nungsi kai hinjang zarage chamthong amaga sa ayai ba metpaga chaye hayengwai khoida lerakandadi sa ayai badi chabadi yani thajadre adudi krigira ekhoi Meetei gidi sajause imungda pusil haide adugini ta haita ba oirade aiso chabi roida
Hayeng ipamda koiba lakpa kanda khundagi dum chage. Ando nangdi aina igi thabok mafamda pudoi aduda pena pijadoine. Asengpa yamna harawe. Pari maithongdu sulap tawraga. Ando Lily, aise hayeng yumda jattaba yararoi. Imado masangamde hay. Kayam kuina legera. Kaisu kuina leroida. Ando mathang lakpadadi ai hinungsibu puduna chaladabani. Kadai pugera? Aigi yumda. Nangi na yum asengbada. Asengba. Ando dada pari. Nang chakrabadi aidi yamna wahawgani. Hai. Aina nangwanda awabagi saktam utkanu hairaga karigi ulino. Ai ularoi. Ando dada pari nang thuna lauko. Lakani. Asengba. Promise. Asengba. Asum tawdana pari amadi lemba mayumda chatkre. Lily mathoi nungaitana ungduna phami luina. Ita krigi ungduna leibro. Sarpari amuk lakani hairambadudi. Namit kudingi inakta atum laamba mado. Namit tarani sure. Mabu uraktaba. Karamna wakal nungaigera. Adabadi chamme. Ado kaisu khangano. Mana nangbu kaisu sumirai roye. Somdana leimana. Isagi khangnaba leiradi ima kaisu yeloi. Ado isana nuksijaribadubu kanano hairoi imada. Aikhoi masidiba wathi am tawi. Na sunadana nai kaina. Tanjadada ningthemna. Na sinarido nangbu udabagine uningbagi. Aisune na halwa yam tawre imana. Hoine tawkhiko. As aisin hek kawba. Kawramdadi laamoidawne. Adumna hainune. Mama amana masa singbu kayam nungsi haibado noisu hayeng na sa leirkanda khangakani. Ningthemna. Hoine chumine. Ado ima isa leijibani na khangdri. Masibu manaupa asigi mamangsida ikaibaga khangdrani masibo. Asi hairkedorge ima. Mi tamoso sumado haibani. Tanjaduda leisina. Ima chakchana balakpiro. Ningthemna. Ima tang. Tamoga pariga sulakpiro. Asi hairam laga changki parina. Wah. Itai magi bevarsidi wow. Lao ima tamo. Aidi chale. Asi hairam laga chatki. Somdana tonga thadoiga duwari sanari tona. Thadoi nang pao matarabo. Kay pao no. Da parido yumda thola mali. Ha. Asing bayro. Ay nabu ay dabang ang brosono. Ay se laibagti paye. Sana thoy kaina kraso da pari amok. Henmandra. Pamdre na lang thoma na pando amuk pama abo. Mana daw krido. Ay bunong sibay ni. Ay hausita kangi. Ando oireroi. Magi kangnaba ama layri na tay. Kanana hairei ba? Dalemba na hairei. Jingmi nupi oira male. Masaksu yam phazay ingsu yam tapi hai. Sauning krida. Mana kadomdagi haizila ino. Haizila pa na tibi ama. Mi dapari na ko'y tanta na baday. Tagpay heman badagi yaki ba oira male. Kay kalino. Ha? Kem kandida. Somdana Lily yamna kapi. Lily machinda. Karigi, aigi tamoy ba sana bibro? Dada pari. Tamgi pakhangsi adum na tawbra. Ay dinang bu adum khaigi ko. Ahingsu ko. Tumba yadaba. Wakal sunong aiti. Kan ganuso yadaba. Kapsu kapningi. Ay tena kapke ko. Ibu Hana. Ha, kuri. Jingmi ningol haiba. Lemba na, hoi babong. Layma na. Kemta kaidida. Jingmi oigera, ama oigera. Ay dinya isa na nungsi pame na haibado imayay. Hayang ko na isa ka lehawadabani. Hoi di hay, ay suyare. Hayang maglawro. Lemba, nang ginataw da hayro. Lemba haraw na. Ha, hoi, hayroge. Asi hairaga hawgalaga haraw ka da changi tawbada thong da makok tu yaisinki. Ayo, sire. Siri male. Ingi. Tong silolam na isiam dore. Masi ang hawba sidiba. Pari lemba na pawdu tambada yamna haraw na Lui da phone tawi. Lily, tumina mangdu na phamdu na lei. Lui haraw sinsilaga. Lily, se sarpari ki phone.
Lily miluda haraubagi pirang ama sintharaga phone lauraga pai. Dada pari. Nungsi, nang kapro. Nang kaidaroge. Kaisu taude. Kapsu kapte. Ado, ay haying nang bula-bula ani. Nangayra mo ko. Ay ngaige ko. Asi hainaraga phone do thamnakre. Namito haukre. Laima harauna. Hai lemba. Gari do section na thauko. Ay niya, imaw ngayram doini. Ima asu yauge da. Parina. As, ekhoy ma si diba. Kokle hauko. Lemba na. Ima, lao saluse. Nampuda lay masu yauraga laami. Lily maithongda makalamjay luina. Meetei nungsi panthong yaudawre na kaya muksu haraubra. Haraudradi, mado yamna nungsi. Ado, lapnarani ko. Nangsu dalimba yauringayda ko chalaurasi. Manadi wa kaisu haidana ay nakram yaugiro. Nangaw na ko. Is, atum hairakaniye. Ay nathazaba laybani ko. Is, yam khangbiba sabado. Asum tawdana pari hoy na lakadaba mapaduda leptuna lay. Luina. Aya, Lily, sara pari hoy lakre ne. Gari khamkre. Napi ama suyawi ne. Lily na. Dada pari ki mama hoygani ko. Oh, midi manem kayaw na lawba lakre ko. Lily no petawi. Pari nung sina Lily bu yeng laga. Lily hoy na layriba managtudan lai. Lily su lai. Kanghaude. Gari ma ispit kanna thaurak laga. Lily bu sapuk kanna thomlam laga. Gari do kanna thaukre. Layram liban lemba amadi layma pari lui. Lily na taaduna layriba mai kaidu sensila ami. Tanzadu da king su sensilai. Pari Lily bu kongkatuna. Lily! Hospital sa se. Lemba! Gari mamay litoro! Ay po. Hospital na pupi kanot. Duta pari. Asi hayraga. Pari gi mamay danong sinanali. Layma na. Imagi bema. Hospital sa se. Ima. Ay po. Hospital na puraso. Kanar raroy. Nachagi. Pansise. Tilu hay na. Tampamali. Lily pari danong sinayeng laga. Dada pari. Matang mapok. Hay ba do? Liram labadi. Ay ko yan eh. Amok. Tingnan ko. Asi hayraga. Mitlo pirang sinthana. Dada pari. Ay. Nang buti nung siya. Nanagtagit. Chatpag. Ngamdre. Nagsi. Nang katay desu sa pier. Ay nang bula-bula ba ni. Si. Asi hayraga Lily yung lubada. Lily di. Ningay da na tungkri. Pari Lily buti na kolaga. Nang chat kibayaro Lily. Nang kita pari bunok si hayram laga. Nang katay sa lino. Si. Nang ay bunok si hay tayo Lily. Bipong kuding mag. Loy na kap na rami. Pari di ang awagat siya manari. Si. Hawalo. Si. Ay nang bula-bula ba ni. Nang nauli ba matawag si mo kanino. Ha. Si. Kamo si. Nung si. Nang adun na lontok tabi nang nalibiyari. Nang lontok tabi ay biyari. Si. Hawalo. Nang lontok tabi ay biyari. Hawalo si. Hawalo. Asi hayraga pena kapkre. Chahi taragi matung. Mongphamdani Rose khara paiduna nupa ama. Thamoi sokna mitlugi pirang su sinthari. Nungsi. Ngasisu. Nang bungairi. Mane. Nang de. Aigi Chingi Lily. Parigi pampom do lemba ng pupup tharaga. Kapkano haibagi matawgumna mangagtu nomaga. Pirang tutay thopi. Luina. Tamo pari. Hanna ba tawrase? Asi hayraga moy ahum do hanki.